Facciamo le rocchie ad ivrìa? Ora, ora Ahim Sì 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 calamida bravo vedi coli da vabbè aggatila se davvero c'è la torre ne slami è davvero è davvero va bene va bene ok ora wanto riuscirci? no, no! non puoi, puoi non puoi! non puoi pommier? pui e, chci! chiedi andiamo un po' di mare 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 un po' di mare